Jika air kencing Anda telah menjadi keruh, gelap, kemerahan, atau bahkan kelihatan berbuih, ini bukanlah sesuatu yang patut Anda abaikan, terutamanya jika Anda seorang lelaki berusia lebih 10 tahun, karena perubahan warna air kencing boleh menjadi salah satu tanda amaran awal masalah prostat yang paling sering diabaikan. Dan saya katakan, ini bukan untuk menakutkan Anda, tetapi untuk melindungi Anda. Saya telah melihat ramai lelaki tidak mengendahkan tanda-tanda ini dengan berpikir, ia hanyalah dehidrasi atau tiada apa-apa, hanya untuk mengetahui beberapa bulan kemudian bahwa prostat mereka telah membesar, meradang, atau lebih teruk. Nama saya Doar Farahani. Saya seorang pakar kesehatan lelaki dan profesor urologi dengan lebih 30 tahun pengalaman membantu lelaki mengawal kesehatan, tenaga dan keyakinan mereka, terutamanya apabila mereka semakin berusia. Saya telah bekerja dengan beribu-ribu lelaki yang lebih tua, dan saya telah mempelajari satu kebenaran yang tidak dapat dinafikan. Apabila badan berbisik, kita mesti mendengar sebelum ia mula menjerit. Ini adalah sesuatu yang kebanyakan lelaki tidak sedari. Prostat terletak betul-betul di bawah pundi kencing dan melingkari uretra, tiub yang dilalui oleh air kencing. Jadi, apabila air kencing Anda berubah warna, bau, atau alirannya, prostat Anda mungkin terlibat. Tetapi warna mana yang penting? Dan bila Anda patut bimbang, itulah yang akan kita bongkar hari ini. Dalam video ini, saya akan membimbing Anda melalui 5 warna air kencing yang mungkin memberi amaran kepada Anda tentang isu prostat dan apa maksud setiap satunya. Anda juga akan mempelajari ujian 10 saat yang mudah yang boleh Anda lakukan di rumah dan langkah-langkah semula, jadi yang boleh Anda ambil mulai malam ini untuk melindungi kesehatan, kebebasan, dan masa depan Anda. Dan pastikan Anda menonton sehingga akhir, karena warna yang paling berbahaya adalah yang paling sering diabaikan oleh kebanyakan lelaki. Mari kita mulakan. Sebelum kita mulakan, jika Anda mengambil berat tentang melindungi prostat Anda dan kekal sehat selepas usia 10 tahun, pastikan Anda menekan butang langgan dan hidupkan loseng supaya Anda tidak terlepas nasihat kesehatan penting yang disesuaikan khas untuk Anda. Dan jika video ini membantu Anda memahami badan Anda dengan lebih baik, type 1 dalam komen. Jika tidak, type sifar. Maklum balas Anda membantu saya melayani Anda dengan lebih baik. Baiklah, sekarang mari kita bercakap tentang apa yang sebenarnya coba disampaikan oleh air kencing Anda. Karena hakikatnya, air kencing bukan sekadar bahan buangan, ia adalah isyarat. Dan bagi lelaki berusia lebih 50 tahun, ia boleh mendedahkan apa yang berlaku jauh di dalam prostat. Anda lama sebelum Anda merasakan sebarang kesakitan atau menyadari gejala lain. 1. Apa yang coba disampaikan oleh warna air kencing Anda? Saya telah mengamalkan urologi selama lebih 3 dekad sekarang, dan ada sesuatu yang saya harap lebih ramai lelaki fahami, terutamanya mereka yang berusia lebih 60 tahun. Air kencing Anda bukan sekadar sesuatu yang disingkirkan oleh badan Anda. Ia adalah message, cerminan tentang apa yang berlaku di dalam badan Anda. Lebih spesifik lagi, ia boleh menjadi isyarat amaran awal yang kuat dari prostat Anda. Saya teringat seorang pesakit, khususnya seorang pesara bomba bernama Ismail. Seorang yang kuat, bekerja keras sepanjang hayatnya. Dia datang ke klinik saya mengadu tentang kerap ketandas pada waktu malam, tetapi apa yang benar-benar menarik perhatian saya adalah sesuatu yang hampir tidak disebutnya sama sekali. Air kencingnya kelihatan sedikit aneh akhir-akhir ini. Agak gelap dan keruh, katanya sambil lewa, seolah-olah ia tidak patut dibangkitkan. Tetapi bagi saya, itu adalah bahagian paling penting dalam lawatan itu. Anda lihat, prostat terletak betul-betul di bawah pundi kencing Anda dan mengelilingi uretra, tiub yang dilalui oleh air kencing. Jadi apabila prostat menjadi besar, meradang atau dijangkiti,
Air kencing sering menjadi perkara pertama yang berubah, lama sebelum kesakitan, lama sebelum disfungsi seksual, lama sebelum kerusakan sebenar berlaku. Kadang-kadang aliran menjadi lebih lemah, kadang-kadang warna menjadi lebih gelap, kadang-kadang ia menjadi keruh, berbuih, atau bahkan kemerahan. Ini bukan perubahan rawa, ia adalah prostat yang coba bersuara, coba memberitahu Anda bahwa ada sesuatu yang tidak kena. Dan bahagian yang menyedihkan, kebanyakan lelaki mengabaikannya. Mereka menganggap ia hanya dehidrasi atau sesuatu yang mereka makan, atau mereka tidak melihat pun. Mereka pam dan teruskan. Tetapi hakikatnya, air kencing Anda boleh menawarkan beberapa petunjuk terawal bahwa prostat Anda memerlukan perhatian. Apabila kesakitan atau gejala lain muncul, keadaan selalunya sudah jauh lebih teruk. Itulah sebabnya saya selalu memberitahu pesakit saya, jangan tunggu ketidakselesaan. Belajar membaca tanda-tanda awal. Badan Anda sedang bercakap, Anda hanya perlu mendengar. Dan apakah tanda-tanda itu sebenarnya? Warna air kencing spesifik apa yang patut Anda perhatikan? Dan apa yang mungkin dikatakan oleh setiap satunya tentang prostat Anda? Disinilah keadaan menjadi membuka mata karena setiap warna menceritakan kisah yang berbeza. Dan sesetengah kisah itu lebih berbahaya daripada yang lain. Mari kita lihat yang pertama bersama-sama, yang kebanyakan lelaki abaikan, tetapi boleh menjadi permulaan sesuatu yang serius. 2. Air kencing keruh atau susu. Saya tidak akan pernah lupa kali pertama saya melihatnya pada bapak saya sendiri. Dia berusia awal 70-an, masih tajam seperti biasa, masih aktif, tetapi pada suatu petang, dia menyebut sesuatu secara sambil lewa semasa makan malam. Air kencing saya kelihatan agak keruh akhir-akhir ini, katanya, begitu sahaya. Tiada kebimbangan, tiada keterdesakan, hanya pemerhatian. Saya terdiam seketika karena saya tahu apa maksudnya dan saya juga tahu dia mungkin tidak. Air kencing keruh atau susu mungkin tidak kedengaran membimbangkan pada mulanya. Ia tidak pedih, ia tidak sakit, ia mudah untuk diabaikan, tetapi pada lelaki berusia lebih 60 tahun, ia adalah amaran yang tidak patut Anda abaikan. Penampilan keruh itu boleh menjadi tanda keradangan. Dan apabila prostat menjadi radang, keadaan yang dikenali sebagai prostatitis, ia sering menghantar isyarat melalui air kencing sebelum apa-apa lagi. Kekeruhan itu kadang-kadang disebabkan oleh sel darah putih, nanah, atau gumpalan protein kecil yang dilepaskan oleh badan Anda sebagai tindak balas kepada jangkitan atau kerengsaan pada prostat. Saya telah melihat ramai lelaki datang atas sebab yang tidak berkaitan. Masalah tidur, tenaga rendah, malah sakit belakang. Dan apabila saya bertanya kepada mereka tentang air kencing mereka, mereka akan berhenti sejenak dan berkata, sekarang bila Puan sebut, ia memang kelihatan agak keruh. Biasanya, pada ketika itulah, saya mula memberi perhatian yang lebih teliti. Pada lelaki yang lebih tua, prostatitis boleh menyelinap masuk secara senyap. Selalunya tiada demam, tiada kesakitan yang teruk, hanya beberapa tanda halus, dan air kencing keruh biasanya salah satu yang pertama. Jika tidak dirawat, keradangan ini boleh mula menjejaskan aliran kencing, membawa kepada ketidakselesaan di kawasan pelvis, dan dalam sesetengah case mencetuskan komplikasi yang lebih serius seperti pengekalan kencing atau jangkitan bakteria kronik. Salah seorang pesakit saya, Rashid, memberitahu saya dia pikir air kencingnya yang keruh hanya disebabkan oleh sesuatu yang dia makan. Dia menunggu berbulan-bulan sebelum mengatakan apa-apa. Pada masa itu, prostatnya sangat meradang, dia hampir tidak boleh membuang air kecil tanpa rasa tidak selesai. Mujurlah, dengan penjagaan yang betul, kami berjaya memulihkan keradangan itu, tetapi ia tidak sepatutnya sampai ke tahap itu. Saya sering mengatakan ini kepada pesakit saya, dan saya akan katakannya kepada Anda sekarang. Jika air kencing Anda kelihatan keruh selama lebih daripada beberapa hari, jangan membuat andaian, jangan meneka. Ambil serius, terutamanya
Jika ia disertakan dengan tanda-tanda lain, seperti kerap membuang air kecil, aliran yang lemah, atau perasaan seperti Anda tidak mengosongkan pundi kencing Anda sepenuhnya. Badan kita bercakap kepada kita dalam bisikan sebelum ia menjerit. Dan air kencing keruh adalah salah satu bisikan senyap yang patut mendapat perhatian penuh kita. Tetapi walaupun air kencing keruh mungkin kelihatan aneh, ia bukan satu-satunya yang menghantar isyarat amaran. Ada warna lain yang kelihatan sama sekali berbeza, lebih gelap, lebih pekat, dan sering disalah anggap sebagai sesuatu yang tidak berbahaya, padahal ia mungkin menyembunyikan sesuatu yang lebih serius. Mari kita bincangkan itu seterusnya. 3. Ambar gelap atau coklat. Di beberapa tahun yang lalu, seorang lelaki bernama Harun datang berjumpa saya. Dia berumur 98, baru bersara, dan akhirnya mula menikmati rentak kehidupan yang lebih perlahan. Dia sentiasa jenis yang mengelakkan dokter melainkan benar-benar perlu. Tetapi kali ini sesuatu telah meresahkannya. Air kencingnya telah mula bertukar menjadi warna gelap, hampir seperti teh. Saya pikir ia hanya sesuatu yang saya makan, katanya, atau mungkin saya tidak minum air secukupnya. Itulah yang difikirkan oleh kebanyakan lelaki. Mereka perasan air kencing mereka bertukar menjadi ambar atau coklat dan mereka mengaitkannya dengan dehidrasi. Dan ya, kadang-kadang memang begitu. Tetapi pada lelaki berusia lebih 10 tahun, kita perlu menggali lebih dalam karena apabila prostat Anda mula membengkak atau menekan saluran kencing, tekanan akan meningkat. Tekanan itu boleh menyebabkan saluran darah kecil pecah, melepaskan sedikit darah ke dalam air kencing. Dan apabila darah berada di dalam air kencing walaupun untuk masa yang singkat, ia menjadi gelap. Apa yang bermula sebagai warna merah jambu muda boleh dengan cepat menjadi ambar atau coklat. Harun tidak mengalami sebarang kesakitan, tiada rasa pedih, tiada keterdesakan, tiada apa yang membimbangkan, hanya warna gelap itu. Tetapi saya mengarahkan beberapa ujian untuk berjaga-jaga. Ternyata prostatnya telah membesar dengan ketara dan tekanan itu bukan sahaja menjejaskan sistem kencingnya, ia juga mula membebankan pundi kencingnya. Dia tidak tahu bahwa perubahan warna itu adalah satu-satunya petunjuknya. Dan syukur kepada Tuhan dia mendengarnya. Air kencing gelap seperti ini tidak selalunya bermakna pendarahan. Kadang-kadang ia adalah hati atau buah pinggang Anda yang bergelut untuk membersihkan sisa. Tetapi pada lelaki yang lebih tua, terutamanya mereka yang mempunyai sebarang tanda BVA, hiperplasia, prostat benigna, ia sering dikaitkan secara langsung dengan perubahan pada prostat. Apabila aliran air kencing diperlahankan atau disekat, toksin berlama-lama. Air kencing menjadi lebih pekat, ia menjadi gelap, dan badan mula menghantar isyarat. Apa yang saya mahu Anda faham ialah perubahan warna ini tidak perlu disertai dengan kesakitan untuk menjadi berbahaya. Ketiadaan kesakitan tidak bermakna ketiadaan masalah. Badan Anda tidak selalu dramatik tentang cara ia memberi amaran kepada Anda. Kadang-kadang ia halus, hampir mudah terlepas pandang, tetapi pada masa itulah kita perlu memberi perhatian yang lebih teliti. Jika air kencing Anda mula kelihatan seperti teh cair, atau Anda perasan warna yang lebih gelap dan pekat selama lebih daripada beberapa hari, terutamanya jika Anda minum banyak air, jangan abaikan. Ia mungkin prostat Anda, dan ia mungkin satu-satunya amaran yang diberikannya. Dan walaupun air kencing gelap boleh meresahkan, ada tanda lain yang lebih membimbangkan karena ia sering disalah anggap sebagai sesuatu yang jauh lebih berbahaya. Apabila seorang lelaki melihat warna merah di dalam mangkuk tandas, ia mencetuskan ketakutan yang sangat berbeza. Tetapi kisah sebenar di sebalik air kencing kemerahan atau merah jambu tidak selalunya seperti yang Anda pikirkan. Mari kita bincangkan itu seterusnya. 4. Air kencing kemerahan atau merah jambu. Ada satu saat yang tidak akan dilupakan oleh mana-mana lelaki, berdiri di tandas, melihat ke bawah dan melihat warna merah. Ia adalah satu kejutan, satu perasaan keliru, takut, penafian.
Saya teringat salah seorang pesakit lama saya, Mikhail, menelpon saya lewat satu malam. Dia berumur 72 tahun, seorang duda dan tinggal seorang diri. Suaranya bergetar. "Dokter, ada darah dalam air kencing saya." Katanya, "Saya tidak tahu apa yang berlaku, tetapi saya takut. Dan sejujurnya, dia berhak untuk berasa begitu. Melihat walaupun kesan merah atau merah jambu yang paling samar dalam air kencing, Anda boleh menakutkan. Pikiran kita berlomba ke senario terburuk, kanser, pendarahan, dalaman, sesuatu yang malang. Tetapi hakikatnya, walaupun air kencing kemerahan atau merah jambu sentiasa memerlukan perhatian, ia tidak selalunya bermakna sesuatu yang mengancam nyawa. Namun, pada lelaki berusia lebih 60 tahun, ia boleh menjadi isyarat yang serius, terutamanya apabila ia datang dari prostat. Prostat dibalut rapat di sekeliling uretra dan terletak betul-betul di bawah pundi kencing. Apabila ia membesar, ia boleh menekan saluran darah, menyebabkan koyakan atau kebocoran mikroskopik. Walaupun pecah kecil boleh melepaskan darah yang cukup untuk mewarnai air kencing, Anda menjadi merah jambu atau merah. Ini amat biasa berlaku apabila prostat meradang atau terlalu sesak, dan kadang-kadang pendarahan itu datang dan pergi. Ia mungkin hilang selama beberapa hari dan kemudian kembali secara tiba-tiba. Ketidakkonsistenan itu menyebabkan ramai lelaki mengabaikannya. Dalam case Mikhail, kami menjalankan ujian dengan serta-merta. Muncullah, ia bukan kanker, tetapi ia adalah case peringkat awal hiperplasia prostat benigna, dan tekanan prostatnya pada saluran kencingnya telah mula menjejaskan fungsi buah pinggangnya. Kami mengesannya awal, tetapi hanya karena dia mendengar ketakutannya dan bukannya mengabaikannya. Darah dalam air kencing tidak kira betapa ringan atau sporadik. Tidak pernah normal. Ia adalah badan Anda yang mengibarkan bendera merah. Dan walaupun ia mungkin tidak selalunya prostat, ia sangat kerap berlaku, terutamanya jika Anda berusia lebih 50 tahun dan sudah mengalami gejala halus lain seperti aliran lemah atau kerap ketandas pada waktu malam. Kuncinya di sini adalah untuk perasaan untuk tidak menolaknya. Saya telah melihat terlalu ramai lelaki mengaitkannya dengan sesuatu yang mereka makan, ubibit, vitamin, ubat-ubatan, padahal sebenarnya ia adalah prostat mereka yang coba bersuara. Dan walaupun air kencing kemerahan menarik perhatian Anda, ada isyarat lain yang sering terlepas pandang. Ia lebih senyap, lebih halus, tetapi sama pentingnya, malah ramai lelaki mengelirukannya dengan penuaan normal atau menganggapnya tidak berbahaya. Tetapi apabila air kencing Anda bertukar menjadi kuning pekat atau oranye, prostat Anda mungkin bergelut lebih daripada yang Anda pikirkan. Mari kita lihat dengan lebih dekat seterusnya. 5. Kuning atau oranye yang sangat gelap. Beberapa bulan yang lalu, seorang pesakit bernama Razak masuk ke pejabat saya. Dia berumur 74 tahun, berpikiran tajam, dan berbangga dengan hakikat bahwa dia tidak pernah memerlukan sebarang rawatan perubatan yang serius. "Dokter," katanya, sambil tergelak kecil, "air kencing saya kelihatan seperti jus oren akhir-akhir ini. Adakah itu sesuatu yang patut saya risaukan?" Dia bergurau, tetapi saya dapat mendengar ketidakpastian di bawahnya. Dan ya, dia sememangnya patut bimbang. Kebanyakan lelaki tahu bahwa air kencing kuning gelap mungkin bermakna mereka mengalami dehidrasi. Itu biasanya penjelasan utama, dan selalunya ia benar. Tetapi apabila saya mendengar seorang lelaki tua berkata air kencingnya secara konsisten berwarna kuning gelap atau oranye, terutamanya jika dia telah minum air secukupnya, ia menimbulkan satu set soalan yang berbeza. Karena apabila Anda berusia lebih 50 tahun dan prostat Anda mula membesar atau membengkak, ia boleh mengganggu keupayaan pundi kencing untuk kosong sepenuhnya. Dan apabila itu berlaku, air kencing berada lebih lama di dalam badan. Ia menjadi lebih pekat.
produk sisa terkumpul, dan pada masa itulah Anda mula melihat warna yang lebih dalam dan lebih gelap itu. Tetapi inilah yang kebanyakan lelaki terlepas. Ini bukan hanya tentang penghidratan, ini adalah tentang sejauh mana badan Anda membersihkan toksin. Apabila air kencing Anda secara konsisten berwarna kuning atau oranye yang sangat gelap, walaupun penghidratan yang baik, ini mungkin bermakna sistem kencing Anda berada di bawah tekanan. Pundi kencing Anda mungkin menahan air kencing. Buah pinggang Anda mungkin bekerja lebih keras daripada yang sepatutnya, dan prostat Anda boleh menjadi sebahagian daripada masalah itu. Saya teringat mengkaji imbasan Razak. Pundi kencingnya tidak kosong dengan betul, dan prostatnya membesar dengan ketara. Cukup untuk menghalang aliran, tetapi tidak cukup untuk mencetuskan gejala utama lagi. Dia tidak mengalami kesakitan, tiada keterdesakan, tiada aliran lemah, hanya air kencing berwarna oranye. Tetapi itulah petunjuk yang membantu kami mengesan keadaannya awal sebelum ia menjejaskan buah pinggang atau kualiti hidupnya. Inilah sebabnya saya menggesa lelaki yang lebih tua untuk tidak mengabaikan perubahan halus. Anda tidak memerlukan kesakitan atau ketidakselesaan yang dramatik untuk sesuatu menjadi salah. Kadang-kadang badan berbisik melalui warna, melalui perkara yang kita lihat tetapi sering diabaikan. Dan warna itu mungkin coba memberitahu Anda bahwa prostat Anda sedang bergelut. Jadi jika Anda perasan warna kuning pekat atau oranye yang berterusan dalam air kencing Anda, dan Anda tahu Anda sentiasa terhidrat, jangan abaikan. Ia mungkin lebih daripada sekadar apa yang Anda minum. Ia boleh menjadi tanda sistem kencing Anda berada di bawah tekanan dan prostat Anda memainkan peranan yang lebih besar daripada yang Anda sadari. Tetapi di antara semua tanda amaran ini, ada satu yang mungkin paling mudah diabaikan dan paling disalahfaham. Ramai lelaki melihatnya, pikir ia normal dan teruskan. Tetapi air kencing berbuih atau bergelembung boleh menunjukkan sesuatu yang jauh lebih serius daripada yang kelihatan. Mari kita bincangkan itu seterusnya. 6. Air kencing berbuih atau bergelembung. Beberapa tahun yang lalu, saya mempunyai seorang pesakit bernama Samad. Dia berumur 66 tahun, baru bersara dan berbangga dengan kesehatannya yang baik. Dia memberitahu saya dia tidak mempunyai aduan sebenar, tiada kesakitan, tiada masalah membuang air kecil, tiada apa yang luar biasa. Tetapi kemudian sejurus sebelum dia hendak meninggalkan bilik pemeriksaan, dia berhenti sejenak dan berkata, "Sebenarnya ada satu perkara. Air kencing saya kelihatan agak berbuih akhir-akhir ini. Adakah itu normal? Dia hampir tidak membangkitkannya." Dan itulah yang melekat pada saya karena apa yang dia pikir tiada apa-apa, hanya beberapa buih, ternyata menjadi tanda sesuatu yang jauh lebih penting. Air kencing berbuih atau bergelembung sering diketepikan. Ia tidak kelihatan seperti darah, ia tidak sakit, dan ia tidak selalunya mengubah cara Anda berasa, tetapi pada lelaki berusia lebih 50 tahun, ia boleh menjadi tanda senyap bahwa badan Anda berada di bawah tekanan. Dan kadang-kadang prostat Anda adalah sebahagian daripada gambaran itu. Anda lihat, apabila prostat Anda membesar, ia boleh menyebabkan pengosongan pundi kencing yang tidak lengkap. Sisa air kencing itu duduk, bertakung, dan meningkatkan kepekatan protein dalam saluran kencing. Apabila protein itu dilalui, ia boleh menyebabkan penampilan berbuih yang tersendiri di dalam mangkuk tandas. Sekarang, dalam sesetengah kes, air kencing berbuih juga boleh menunjukkan masalah dengan buah pinggang. Ia boleh menunjukkan kebocoran protein, keadaan yang dipanggil protein ura. Dan walaupun itu mungkin kelihatan tidak berkaitan dengan prostat pada pandangan pertama, kedua-duanya lebih berkaitan daripada yang disadari oleh kebanyakan orang. Apabila pundi kencing Anda tidak kosong dengan baik disebabkan oleh halangan prostat, tekanan boleh meningkat dan mula menjejaskan buah pinggang Anda. Ia adalah satu tindak balas berantai yang bermula dengan sesuatu yang semudah prostat yang membesar dan berakhir dengan ketegangan buah pinggang jangka panjang. Dalam kes Samad, ujian lanjut menunjukkan kedua-dua tekanan buah pinggang ringan dan pembesaran prostat sederhana.
Dia tidak mempunyai gejala klasik. Tiada kesakitan, tiada keterdesakan, hanya buih. Tetapi buih itu memberitahu kami semua yang kami perlu tahu untuk campur tangan sebelum keadaan menjadi lebih teruk. Jadi, jika Anda perasan bahwa air kencing Anda kelihatan luar biasa bergelembung atau berbuih, terutamanya jika ia kekal di permukaan selepas Anda pam, jangan abaikan. Terutamanya jika Anda tidak makan diet protein tinggi atau mengambil suplemen yang mungkin menyebabkannya. Badan Anda mungkin coba melepaskan sesuatu yang tidak dapat ditapis dengan betul, dan prostat Anda mungkin menjadi sebab ia bergelut. Lelaki sering menunggu tanda-tanda dramatik sebelum mereka bertindak, tetapi kesehatan tidak selalunya dramatik. Kadang-kadang ia senyap, kadang-kadang ia hanya buih di dalam air. Dan kadang-kadang itu sudah cukup untuk mengubah segala-galanya jika Anda memberi perhatian. Sekarang setelah Anda tahu apa maksud 5 warna air kencing ini, soalan seterusnya ialah apa yang boleh Anda lakukan mengenainya. Adakah cara untuk memeriksa diri Anda di rumah untuk mengesan tanda-tanda amaran awal sebelum ia menjadi sesuatu yang lebih teruk? Jawabannya ya, biar saya tunjukkan kabaran mudah yang hanya mengambil masa 10 saat tetapi boleh mengubah cara Anda melihat kesehatan Anda selama-lamanya. 7. Cabaran rumah. Apa yang boleh Anda periksa hari ini? Bertahun-tahun yang lalu, saya mulai memberikan pesakit saya yang lebih tua satu kabaran mudah. Ia bukan ujian darah, ia tidak memerlukan makmal, dan ia mengambil masa kurang dari semenit. Saya memanggilnya pemeriksaan air kencing 10 saat. Ia adalah sesuatu yang boleh dilakukan oleh setiap lelaki berusia lebih 60 tahun dalam privasi bilik mandi sendiri, dan ia telah membantu berpuluh-puluh pesakit saya mengesan tanda-tanda awal masalah prostat sebelum ia menjadi tidak terkawal. Inilah cara ia berfungsi. Kali seterusnya Anda membuang air kecil. Jangan tergesa-gesa. Ambil masa 10 saat untuk melihat dengan teliti. Bukan pandangan sepintas lalu. Lihat dengan teliti. Perhatikan warna. Perhatikan kejelasannya. Adakah ia lebih gelap daripada biasa? Adakah terdapat sebarang kekeruhan, buih, atau sedikit pun warna merah atau merah jambu? Adakah aliran bermula dengan kuat dan kemudian menjadi lemah? Atau adakah ia terganggu? Adakah Anda rasa Anda telah mengosongkan sepenuhnya? Atau adakah masih ada tekanan yang tinggal? Ini mungkin kedengaran seperti perkara kecil, tetapi bagi mata yang terlatih dan yang lebih penting, bagi seorang lelaki yang prihatin, ia boleh memberitahu banyak perkara. Air kencing Anda adalah cermin. Ia mencerminkan apa yang berlaku di dalam badan Anda, terutamanya di dalam prostat Anda. Apabila kita semakin tua, badan kita tidak selalunya menjerit apabila ada sesuatu yang salah. Selalunya, mereka berbisik. Dan satu-satunya cara untuk mendengar bisikan itu adalah dengan perlahan dan memberi perhatian. Salah seorang pesakit saya, Daniel, memberitahu saya bahwa dia tidak pernah memikirkan tentang air kencingnya sehingga kami mengadakan perbualan ini. Seminggu kemudian, dia perasan alirannya lebih lemah daripada biasa dan sedikit keruh. Dia melakukan cabaran itu sekali lagi pada keesokan paginya dan melihat warna kemerahan yang tidak disedarinya sebelum ini. Saat itu saja mendorongnya untuk diperiksa, dan kami mengesan tanda-tanda awal prostatitis sebelum ia boleh menyebabkan kerusakan yang berkekalan. Saya tidak meminta Anda untuk menjadi paranoid. Saya meminta Anda untuk hadir karena Anda lebih mengenali badan Anda daripada orang lain. Dan apabila sesuatu berubah, walaupun ia kelihatan kecil, ia adalah badan Anda yang coba memberitahu Anda sesuatu. Jadi inilah cabaran saya kepada Anda. Untuk 3 hari akan datang, setiap kali Anda ke tandas, ambil masa 10 saat itu, perhatikan, renungkan, simpan nota mental. Jika ada sesuatu yang kelihatan tidak kena atau kekal luar biasa selama lebih daripada beberapa hari, berbincanglah dengan dokter Anda. Lebih cepat Anda mengesan masalah, lebih mudah untuk menyelesaikannya. Tetapi bagaimana jika Anda perasan sesuatu yang luar biasa?
Apa yang akan datang? Pada tahap manakah ia bergerak melampaui pemerhatian dan menjadi sesuatu yang benar-benar memerlukan perhatian perubatan? Itulah yang akan kita bongkar seterusnya, karena mengetahui bila untuk mengambil tindakan boleh membuat semua perbezaan dalam memelihara kesehatan dan kebebasan Anda. Mari kita bincangkan bila masanya untuk berjumpa dokter. 8. Bila masanya untuk berjumpa dokter, ada satu saat yang datang untuk hampir setiap lelaki. Saat apabila Anda menyadari sesuatu tidak betul. Mungkin ia kali ketiga Anda terpaksa bangun pada waktu malam untuk membuang air kecil. Mungkin ia aliran lemah yang tiada di sana setahun yang lalu. Atau mungkin seperti salah seorang pesakit lama saya bernama Faisal, ia adalah perasaan menggerogoti dalam perut Anda yang memberitahu Anda ini tidak normal lagi. Faisal berumur 10 tahun apabila dia datang berjumpa saya. Dia duduk di pejabat saya dan berkata, "Dokter, saya tidak mau membuang masa puan. Saya mungkin bertindak berlebihan, tetapi sesuatu telah berubah. Aliran saya lebih perlahan. Saya rasa saya tidak pernah kosong sepenuhnya dan saya telah melihat buih dalam air kencing saya selama seminggu sekarang." Dia kelihatan risau, malah malu, seolah-olah dia tidak pasti sama ada dia membuat masalah besar daripada tiada apa-apa. Tetapi dia tidak. Malah, Faisal melakukan apa yang saya harapkan lebih ramai lelaki akan lakukan. Dia memberi perhatian dan dia datang sebelum keadaan menjadi lebih teruk. Anda lihat, hakikatnya, kebanyakan lelaki menunggu terlalu lama. Mereka meneruskan gejala, mereka memberitahu diri mereka ia hanya usia. Mereka tidak mau kelihatan dramatik, atau mereka pikir ia akan sembuh dengan sendirinya. Tetapi semakin lama Anda menunggu, semakin banyak tekanan meningkat pada pundi kencing, buah pinggang, dan kualiti hidup Anda. Dan apabila ia berkaitan dengan prostat, masa adalah penting. Jadi, bagaimana Anda tahu bila masanya untuk berhenti memerhati dan mula bertindak jika air kencing Anda telah keruh, gelap, merah, atau berbuih selama lebih daripada 48 jam? Terutamanya jika Anda terhidrat dengan baik, itu adalah tanda. Jika Anda bangun lebih daripada sekali setiap malam untuk membuang air kecil, bergelut dengan aliran yang lemah atau terputus-putus, atau berasa seperti Anda masih perlu pergi sejurus selepas Anda selesai, itu adalah tanda-tanda. Dan jika mana-mana perubahan ini disertai dengan ketidakselesaan, keletihan, atau penurunan prestasi seksual secara tiba-tiba, prostat Anda mungkin sudah menjejaskan kesehatan keseluruhan Anda. Tidak ada rasa malu untuk diperiksa. Malah, saya memberitahu pesakit saya bahwa lelaki terkuat adalah mereka yang mendengar badan mereka dan mengambil tindakan awal. Hakikatnya banyak masalah prostat apabila dikesan cukup awal, boleh diuruskan dengan perubahan mudah. Obat-obatan, suplemen, dan juga penyesuaian gaya hidup boleh membuat perbezaan besar jika kita campur tangan awal. Jadi, jika mana-mana daripada ini kedengaran biasa, jangan tunggu. Jangan harap ia akan hilang dengan sendirinya. Anda bukan saja melindungi prostat Anda melindungi kebebasan Anda, tidur Anda, marwah Anda, dan ketenangan pikiran Anda. Tetapi inilah bahagian yang paling saya suka. Karena sekarang selepas mengenal pasti tanda-tanda dan mengetahui bila untuk bertindak, kita boleh mengalihkan tumpuan kepada apa yang boleh Anda lakukan bermula malam ini. Langkah-langkah sebenar, perubahan mudah, dan cara terbukti untuk menyokong prostat yang sehat secara semula jadi. Mari kita masuk ke dalamnya seterusnya. 9. Apa yang boleh Anda lakukan bermula malam ini? Soalan yang paling kerap saya dengar daripada pesakit saya selepas kami bercakap melalui tanda-tanda dan risikonya adalah mudah. Baiklah dokter, apa yang perlu saya lakukan sekarang? Dan saya suka soalan itu karena ia memberitahu saya mereka bersedia untuk mengambil alih. Bukan esok, bukan minggu depan, malam ini, salah seorang pesakit saya, Hisham, 67, bertanya kepada saya perkara yang sama semasa lawatan susulan. Dia telah mengalami air kencing keruh dan aliran yang lemah selama beberapa bulan.
Kami telah menolak jangkitan dan mengesahkan prostat yang membesar. Tetapi apa yang paling menarik perhatian saya ialah betapa bertekadnya dia. Beritahu saya apa yang boleh saya lakukan di rumah, katanya. Saya mahu berasa seperti diri saya semula dan itulah intipatinya. Bukan, kebanyakan lelaki tidak mahu gimik. Mereka tidak mahu bergantung pada pil selama-lamanya. Mereka mahu langkah-langkah praktikal yang sebenar yang boleh mereka ambil untuk menyokong kesehatan mereka mengikut syarat mereka sendiri. Dan hakikatnya, Anda boleh melakukan lebih banyak daripada yang Anda pikirkan. Sebagai permulaan, beri perhatian kepada apa yang ada di atas pinggan Anda. Makanan yang kaya dengan likopena, seperti tomato, tembikai, dan limau gedang merah jambu, boleh membantu mengurangkan keradangan pada prostat. Sayur-sayuran crucifer, brokoli, bunga kubis Brussels juga merupakan sekutu yang kuat. Ia membantu mengimbangi hormon yang apabila tidak terkawal boleh menyebabkan pertumbuhan prostat. Seterusnya, gerakkan badan Anda. Hanya 30 menit berjalan kaki sehari boleh meningkatkan aliran darah ke kawasan pelvis, mengurangkan keradangan, dan menyokong kawalan kencing yang lebih baik. Anda tidak perlu pergi ke gym, hanya komited untuk bergerak. Prostat Anda akan berterima kasih kepada Anda. Penghidratan adalah satu lagi kunci yang diabaikan. Tetapi inilah helanya, minum banyak air pada siang hari dan kemudian kurangkan pada waktu petang. Dengan cara itu, Anda sentiasa membuang dan membersihkan toksin, tetapi Anda tidak bangun 3 kali semalam untuk ke tandas. Dan kemudian ada tekanan, kita tidak cukup bercakap mengenainya, tetapi tekanan kronik meningkatkan keradangan di seluruh badan, termasuk di prostat. Pernafasan dalam, kesadaran, malah hanya meluangkan masa melakukan perkara yang Anda suka boleh membantu mengurangkan tekanan dalaman ini. Badan Anda bukan sekadar mesin, ia bertindak balas terhadap cara Anda hidup, cara Anda berasa, dan cara Anda menjaga diri Anda. Terdapat juga suplemen semula jadi yang patut diterokai. Sopalmeto, betaktosterol, dan pigmium telah terbukti dapat mengurangkan gejala kencing pada lelaki dengan pembesaran prostat ringan hingga sederhana. Tetapi sentiasa berbincang dengan dokter Anda sebelum memulakan apa-apa yang baru. Apa yang paling penting ialah konsistensi. Tiada satupun daripada tabiat ini akan membetulkan keadaan semalaman, tetapi jika dilakukan secara berkala, ia boleh melindungi prostat Anda, meningkatkan tenaga Anda, dan membantu Anda berasa lebih mengawal badan dan kehidupan Anda. Dan jika Anda berpikir semua ini kedengaran baik, tetapi mungkin sudah terlambat untuk Anda, jangan, karena apa yang akan saya kongsikan seterusnya mungkin mengubah cara Anda berpikir tentang penuaan, prostat Anda, dan apa yang masih mungkin untuk Anda tidak kira usia Anda. Mari kita akhiri dengan kebenaran yang saya pikir setiap lelaki perlu dengar. 10. Kebenaran yang penuh harapan tentang kesehatan prostat. Jika Anda telah sampai sejauh ini, saya ingin mengatakan sesuatu secara langsung kepada Anda. Bukan sebagai seorang dokter, tetapi sebagai seseorang yang sangat menghormati perjalanan yang Anda lalui. Mungkin Anda berusia lebih 50 tahun. Mungkin Anda pernah mengalami beberapa ketakutan kesehatan. Atau mungkin ini kali pertama Anda benar-benar memikirkan tentang prostat Anda. Apapun yang membawa Anda ke sini, saya mahu Anda tahu ini. Ia belum terlambat, Anda tidak berdaya, dan Anda tidak keseorangan. Anda baru saja mengetahui tentang 5 warna air kencing yang mungkin secara senyap memberi amaran kepada Anda tentang masalah prostat. Keruh, ambar gelap, kemerahan, oren, dan berbuih. Setiap satu menceritakan kisah yang berbeza dan setiap satu patut diberi perhatian. Anda sekarang tahu bagaimana prostat dan sistem kencing berkait rapat, bagaimana prostat yang membesar atau meradang boleh menjejaskan segala-galanya dari aliran Anda hingga ke buah pinggang Anda.
Anda telah belajar bagaimana untuk memberi perhatian dengan cabaran rumah 10 saat yang mudah. Anda paham bila masanya untuk berbincang dengan dokter Anda, dan yang paling penting, Anda telah diberi langkah-langkah yang boleh dilakukan yang boleh Anda ambil malam ini untuk menyokong kesehatan prostat Anda secara semula jadi. Pengetahuan itu sahaja meletakkan Anda di hadapan karena kebanyakan lelaki tidak mendapat maklumat ini. Mereka mengabaikan tanda-tanda, mereka menunggu terlalu lama. Atau lebih teruk, mereka percaya bahwa apa yang berlaku kepada badan mereka hanyalah sebahagian daripada menjadi tua dan tiada apa yang boleh mereka lakukan mengenainya. Tetapi Anda berbeza. Anda di sini, Anda memberi perhatian dan itu mengubah segala-galanya. Anda lihat, kebenaran yang penuh harapan tentang kesehatan prostat adalah ini, badan bertindak balas apabila Anda menjaganya. Saya telah melihat lelaki berusia 60-an, 70-an, 70-an, malah 20-an memulihkan gejala, mendapatkan semula keyakinan, dan menuntut semula kualiti hidup mereka tanpa pembedahan, tanpa obat jangka panjang, dan tanpa melepaskan perkara yang mereka suka. Ia bermula dengan kesadaran, dan ia berkembang dengan tindakan. Ambil apa yang telah Anda pelajari hari ini dan gunakannya. Mulakan dengan memerhatikan air kencing Anda tanpa rasa takut, tetapi dengan rasa ingin tahu. Buat perubahan mudah pada diet Anda. Tambahkan pergerakan ke dalam rutin harian Anda. Belajar untuk bernafas sedikit lebih dalam, tidur sedikit lebih baik, dan beri perhatian kepada apa yang badan Anda beritahu Anda. Berbincang dengan dokter Anda apabila sesuatu terasa tidak kena. Jangan tunggu kesakitan, jangan tunggu krisis. Anda mempunyai lebih banyak kawalan daripada yang Anda pikirkan. Dan jika Anda telah hidup dengan gejala selama bertahun-tahun, berasa kecewa atau tawar hati, izinkan saya mengatakan ini dengan kepastian mutlak. Masih ada harapan, penyembuhan tidak selalunya berlaku semalaman, tetapi ia berlaku. Dan kadang-kadang ia bermula dengan sesuatu yang semudah seorang lelaki memutuskan dia bersedia untuk mendengar badannya kepada sains dan kepada seseorang yang benar-benar mahu membantu. Itulah sebabnya saya melakukan kerja ini. Bukan untuk menakutkan Anda, bukan untuk membebankan Anda, tetapi untuk mengingatkan Anda bahwa kesehatan Anda penting, ketenangan pikiran Anda penting, dan Anda berhak untuk berasa kuat, mampu, dan terkawal selama manapun hayat yang diberikan kepada Anda. Jadi biarlah ini menjadi titik permulaan Anda. Biarlah ini menjadi saat Anda berhenti mengabaikan tanda-tanda dan mula mengambil tindakan. Karena prostat Anda mungkin kecil, tetapi peranan yang dimainkannya dalam hidup Anda adalah apa-apa tetapi. Dan apabila Anda menjaganya, Anda bukan sahaja melindungi organ, Anda melindungi tidur Anda, kekuatan Anda, kebebasan Anda, hubungan Anda, dan masa depan Anda. Itulah kebenarannya, dan ia adalah satu yang dipenuhi dengan harapan. Jika Anda mendapati video ini membantu, sila luangkan masa untuk menyukainya. Ia memberitahu saya ini adalah jenis kandungan yang penting bagi Anda. Kongsikannya dengan rakan, abang, atau mana-mana lelaki berusia lebih 60 tahun yang perlu mendengar message ini. Anda tidak pernah tahu hidup siapa yang mungkin Anda ubah hanya dengan menyampaikannya. Saya juga menjemput Anda untuk meninggalkan komen di bawah. Beritahu saya apa yang menonjol kepada Anda atau soalan apa yang masih Anda ada. Saya membaca setiap komen dan maklum balas Anda membantu saya mencipta kandungan yang lebih baik, yang benar-benar memenuhi keperluan Anda. Dan jika Anda ingin menyokong saluran ini dan membantu saya terus membuat video seperti ini, pertimbangkan untuk membuat sumbangan kecil melalui pautan dalam keterangan. Setiap sedikit membantu lebih daripada yang Anda tahu. Terima kasih karena berada di sini, dan yang lebih penting, terima kasih karena menjaga diri Anda. Anda layak mendapat